Ayera anochi e bario di Schilderwijk na Den Haag no a pasa den su mihor anochi debí na basta disturbio den e área urbano. Un demostrashon ku a kuminsá for di oranan di atardi a sigui te den oranan lat di anochi i a kaba na kimamentu i kibramentu di vitrina di diferente negoshi den serkania. E insidente fatal ku Mitch Henriquez a motivá akshonnan di protesta. Tur kos a kuminsá ora ku Mitch Henriquez a sali riba un trip pa un konsierto djasabra anochi den Zuiderpark na Den Haag, sin sa ku esaki lo tabata su último anochi. Ta despues di e konsierto polisnan tabata hasiendo listramentu preventivo pa arma. Ta aki a surgi un mal komunikashon entre polisnan di Mobiele Eenheid i Mitch Henriquez ku a kondusí na su detenshon. Ta durante e detenshon algu a bai robes. Por a mira klaramente riba e diferente videonan ku ta sirkulando riba e retnan sosial ku a usa forsa brutu i ku Mitch Henriquez no tabata duna señal di bida n'e sitio. Ta p'e motibu aki hopi hende bibando na Hulanda bai den akshon pidiendo pa hustisia relashoná ku e agreshon desproporshonal kometí kontra e víktima i alabes pa tur otro víktima ku a fayesé na man di polis hulandes presisamente dor di uso eksesivo di forsa bruto. E grupo tabata uno bastante grandi i a konta ku mas o ménos 500 hende ku pankarta pidiendo pa hustisia dilanti e warda di polis den Schilderswijk. Na dado momento, Kuerpo Polisial Hulandes a opta pa aktivá su mobile eenheid konosí komo Riot Commando pa ruim op e área dilanti e área di polis. Polis tabata konsiderá ku e grupo di manifestantenan tabata forma un peliger pa esnan trahando den e warda. Mas anochi kos a bai for di man i kasi a bira inkontrolabel debí ku diferente negoshinan a sufri daño, osea, a kibra nan vitrinanan i asta sende kandela. Na final di anochi, polis a detené un total di diesseis sospechoso ku lo ta inbolkrá den e destrukshonnan ku a tuma lugar durante e anochi. Pa awor, lo mester warda riba e resultado di investigashon di e kaso aki pa por determiná kiko a kousa morto di nos yu di tera, Mitch Henriquez, ku tabata di vakashon selebrando Dia di Tata serka su yunan na Hulanda. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal 15.